cael cyflwyniad gan Dr Gwyn Thomas, hefyd parhad o gyflwyniad gan Tom Morris, ond fe wnewn ni gychwyn gan gyflwyniad gan yr artist aml ddisgybledd a bardd o Quebec, Charles Roland sydd wedi dod i arddangos cerflun o'r englyn. Ac felly, os gawn ni ddechrau gyda chi, Charles, si on peut commencer avec vous, a'ch esboniad o'r gwaith. Si vous pouvez commencer par expliquer l'œuvre de l'englyn, s'il vous plaît. Rhowch gyfredwyeth i Charles Roland. Am y croeso gynnes ac amrodiad o Canada o dwi Québécois gyda hiraeth ar ôl y sain Ffrangeg gwerinol. Sain yr iaith Ffrangeg gwerinol o Québec. C'est à moi, c'est à toi. Ici, viens ici. Hiraeth Québécois, hiraeth cloch dau gloiw, cloch dau gloiw a ieuenctid. Mae cloch dau heb y plwifolion. Bardd arbrofol ydw i. Mae tudalan gwag fy ysbrydoliaeth. Rydyn ni gallu gweld hyn ar y lecido yma. Y lecido, y tudalan gwag ar wyneb y lecido. Bron moel, bron foel, yn bron foel. Rydyn ni yn gallu gweld pedair res y dislau yn y lecido sy'n awgrymu linell y cerdi. Trwy dislau, 20 eddau lliw fel enfys. Roedd enfys yn ysbrydoli fy gwaith. Rydw i'n byw yn Llangollen, fe mae yna digon o enfysau yn Llangollen gyda glaw a heilwen. Mae eddau cynrychioli silafau, odlau a cydseniau. Mae leci rydw i'n siarad wrth y sŵn rhwng y sŵn. Mae lecau yma yn atgoffa leci yr ysgol. Mae dislau yn y lecido yn atgoffa cerdyn, hen cerdyn nawr cyfrifiadur. Rydw i gyda yn ymarfer defnyddio eddau a dilan yn gwag o blaen. Dyma'r enghraifft. Iawn, gen i
rhoi gymeradwyaeth i Child fydd yn ymladd mewn amodau amhosib yn erbyn Tom o fyna i esbonio'r englyn. Ond gai wahodd unrhyw un o'r gynulleidfa i ddod i edrych ar yr gwaith celf ar ôl y drafodaeth i Child gael esbonio yn ymhellach. Ydy hwnna'n iawn, Child? Si vous pouvez expliquer à quiconque voudrait savoir plus après la présentation. Ac os ydych chi'n fodlon helpu Child i ddod i eistedd yn y gynulleidfa. Diolch o galon. Nesa, mae siap yr englyn wedi ddarlunio fan hyn rhwng yr edau a'r llechi fel o Child yn ei esbonio, ac fe gewch chi gyfle i holi fe ar ôl ni. Ond fe gewn ni wybod lle ddiawl ddechreuodd yr englyn gobeithio gan yr athro Gwyn Thomas, os newch chi roi croeso mawr iddo. Wel, anta, peth gyntaf ydy, mae Barddas newydd gyhoeddi diweddariadau o'r hen englynion yma. Mae'n amhosib i chi fod yn Gymro neu Gymraes gyflawn heb fod chi'n berchenog ar y copi yma, y copiau tebyg i hwn. Rwan, dwi'n dechrau trwy sôn, da ni'n arfer meddwl fod y traddodiad barddol Cymraeg wedi dechrau yn y 6eg ganrif wrach yn yr Alban. Ond mewn gwirionedd, nid dechrau oedd hwnnw, ond parhad o hen traddodiad llawer hyn, sef Celtaidd. Oedd y traddodiad hwnnw wedi bod yn mynd ymlaen am 1,500 o flynyddoedd cyn y 6eg ganrif. Felly dyna un peth i gofio. Nid dechrau, ond parhad ydy'r traddodiad barddol Cymraeg. Yr ail beth ydy, da ni ddim yn sylweddoli lawer ohono ni, na do na ddim cynghanedd yn y rhan gynhara o'n traddodiad ni, hyd at dydwch, oedd y 10eg ganrif ar 10, mi ddatblygodd y gynghanedd yn system yr adag honno. Felly, yn yr englynion cynnar yma, dos na ddim ond amball i gynghanedd ac amball i drawiad o gynghanedd. Olli dos yr englynion yma, pethau byr yn trio dweud pethau yn weddol gryno a chyrhyddgar ydyn nhw. Wel, mae'r ysgrifenwyr clasurol yn sôn am addysg derwyddon a'r bardoi, y beirdd, a'r gweledyddion yn y Gymdeithas Geltaidd. A'r disgrifiad ydy i bod nhw yn dysgu llawer o benillion dros lawer o flynyddoedd. A dwi'n meddwl na rhywbeth tebyg i hyn ydy'r englynion cynhara sydd gynno ni. Bod na, wrth gwrs, datblygiad wedyn arnyn nhw. Da ni'n meddwl wan am englyn fel mesur, fel arfer, 4 llinell, ond mae yna amryw o fesurau. Mae yna englyn milwr er enghraifft, da chi'n 2 llinell o 7 sillaf yn nodlu fel arfer, nad ydyn nhw'n rhyd barticlar ynglyn â sillafau yn y cyfnod cynnar yma. Mae yna englyn penfyr, 10, 6, 7 o sillafau. Mae yna englyn byr crwca o 7, 10, 6, a dirodlu ddim yn gyson, ac englyn gwastad, sef 4 llinell o 7 sillaf. Rwan ta, mae yna wahanol fathau o'r englynion cynnar yma. Mae yna englynion crefyddol a llawer iawn ohonyn nhw. Wedyn, mae gennych chi ganu gwirebol fan yno fo. Gwireb ydy rhywbeth sydd yn wir bob amser. Nid angosau chi mewn 2 funud beth dwi'n feddwl. Mae yna gwirebau natur ac mae yna ddisgrifiadau natur. Felly, disgrifiad o natur ydy odyd eiri o dyr rhyw. Mae'n bwrw eira ar ochr yr all heddiw. Dim yn bwrw eira ar ochr yr all bob amser, mae'n bwrw ar rai adegau o'r flwyddyn. Mae hwnna'n ddisgrifiad natur. Neu gorwyn blaen afall. Mae brig prenfala yn wyn iawn neu yn ddymunol iawn. Wedyn, mae gennych chi sylwadau ar fyd natur sydd yn wir bob amser, a gwireb ydy hynny. Pyrddyd bran, buan iorchwyn. Mae bran yn bob amser yn ddi bitch, a mae iorch, sef math o garw, yn rhedag yn gyflym. Mae hynna yn wir bob amser. Byd goch, crib ceiliog. Mae'n arferol i grib ceiliog fod yn goch, a ci ceiliog yn goch bob amser, mae hwnna'n wireb felly. Rwan, mae rhai o'r sylwadau hyn braidd yn amlwg dydyn, chi bod crib ceiliog yn goch, dys gym isio
a thrylus i ddarganfod beth felly, neb sydd efo gallu dweud psychic i ddarganfod bod crib ceiliog yn goch. Ond mae'r bobl yma yn dechrau sylwi ar y byd o'i cwmpas nhw. Ac mae yna rai wedi awgrymu galla sylwadau o'r fath, maen nhw yn sbio o gwmpas y byd ac yn creu canlyniadau neu sylwadau ar hynny. Mae math o ymchwil sydd yn mynd i wyddoniaeth yn y pen draw. Da chi'n sbio o'r cwmpas ac yn dod i ganlyniadau a gasgledau amdano fo. Wedyn, yn y canu yma, mae gennych chi weithiau rhyw dynnu coes, cynefin bran a chanu. Mae bran ydi arfer canu, wel, dim diolch yn fawr. Wan ta, mae'r gysactrwydd sydd gen nhw yn dangos bod nhw'n llawer nes at y byd naturiol na gyda ni. Mae'n sylwadau nhw ar y byd, ar anifeiliaid, a'r byd natur yn fanwl iawn. Mae'r un peth i'w gael yn Iwerddon yn gynnar. Mae'r un math o ymateb i'r byd o'i chwmpas nhw. Rwan ta, mae gennych chi ganu gwirebol am bobl hefyd. Swn i'n dweud trydydd troed, sa rwy'n gallu darfod hwnna i mi. Trydydd troed i hen i ffon na. Mae hwnna'n ddihareb gynnon ni bellach, ond mae'n digwydd yn ei chrynswth yn un o'r englynion yma yn yr oesoedd canol. Felly mae yna rai barhad hir i rai o'r pethau yma. A dwi'n meddwl i bobl ifanc heddiw, na'r un peth sydd wedi mynd ar goll ydy, efo'r dechnoleg newydd yma, nad ydy pethau ddim yn cario drosodd fel yr oedden nhw o un genhedlaeth i'r llall. Ac mi oedd pobl yn hen iawn mewn gwirionedd. Diwrnod y blaen, oedd yn sôn am ganu llywar chen ar y gororau yma, ac o'n i wedi clywed fy nghyfaill yn dweud, mae'r gwynt o hen Bengwarn rwan. Wel, mae Pengwarn yn dod yn ôl 7 neu 8 gan mlynedd, ond oedd y cof yn dal yn fanno. Mi glwys i am ddau yn Amlwch wedi ffrio fo'i gilydd, ac ond yn cytuno'r pen draw ac yn dweud, awn i ddim i berffro. Be mae hynny'n olygu? Yn yr 20eg ganrif, da chi'n cael dyn yn sôn am awn i ddim i berffro, de. Yn y berffro, oedd y llys, y fan oedd y gallu cyfreithiol, y fan oedd y gallu llywodraethol, ac oedd y co, 1282 oedd Llywelyn Llywelaf yn cael ei ladd, ac eto yn yr 20eg ganrif, oedd y cof yn mynd yn ôl i'r hen lys yma'n berffro. Felly mae bethau yn cael ei cadw yn y cof yma, hyd at yn cyfnod ni, yn rhyfeddol a dweud y gwir. Wran ta, trydydd troed i hen i ffon, na chi. Wran, dyma chi sylw arall, ysodidog wyneb cuo gar gyda mynych a threiddi. Peth pryn ydi wyneb clen gan rwy'n da chi'n nabod neu gan gyfaill, os da chi'n mynd ar draws i dio o'r rhy aml. A meddylwch chi wan am yr amser oedd da chi wedi eistedd lawr am banodd o defn ac yn ocar drws. Da chi'n gwybod pwy sy'n o. Wel, da chi'n mynd rhy hoff o'i gweld nhw ar ôl hynny. Wedyn, dyma chi'n sinigaidd iawn ydi hon am y natur ddynol. Bai treithau tafawd a wythpau geidawd, ni byddai gymydawg neb rai. Peda'r tafod yn dweud, yr hynna wyr y galon, fydda yna neb yn gymdogion. Mae'n sinigaidd iawn di am yr ddonoliaeth. Meddwch am hon wedyn, rhag yn newyn, nid oes wyledd. Os da chi'n llwgu da chi'n mynd i fod yn gwrtais iawn efo neb, da chi'n mynd i anghofio am eich gwyleidra. Wel, wan ta, dyma chi sylwi ar y bobl a sut maen nhw'n ymddwyn, a hynna ydy dechrau seicoleg mewn gwirionedd, yr dechrau amrwd ar seicoleg. Wedyn mae gennych chi englynion a chwedlau. Swn i'n deud wrthych chi rwan, dyna glystiau mawr sydd gennych chi nain, neu dyna ddanadd mawr sydd gennych chi nain. Dwi'n gobeithio bod ni gyd yn gallu cysylltu hynna efo y rhigan, chwedl y rhigan fach goch, de. Wel, rwan mae gennych chi englynion fan hyn, mae'r darna'r rhyddiau sydd yn mynd ar goll ohonyn nhw, ond mae'r englynion sydd yn, fel arfer yn disgrifio teimladau cryfion neu sgyrsiau yn dal i fod gyda ni. Felly, mae yna chwedl am llywar chen, oedd hwnnw yn byw yn 6eg ganrif fel cymeriad hanesyddol, ond mae'n cael ei godi eto a creu fel rhyw ddrama neu stori amdano fo yn cael ei chreu ar y gorora yma fan hyn o gwmpas amwythig fodern. Ac ar hyn mae o'n wneud, mae o'n hen ŵr bellach, all o ddim ymladd.
A'r hyn mae o'n wneud i annog i feibion i fynd i ymladd, a maen nhw'n mynd. Ond mae'n un peth arwyddocaol iawn, na hen ddyn ydy hwn, na allol ddim ymladd. Mae yna rhyw ddiamadfersedd fan hyn, ac mae'r diamadfersedd hwnnw, mae'r pwy bynnag ar ei cyfansoddi'r rhain wedi dewis y diamadfersedd yna i gyfleu i chi y math o deimlad oedd yng nghanol y 9fed ganrif, 850 fath felly, ar y gorora fan hyn, lle oedd Mercia wedi ennill tir a wedi concro nhw. Mae'r un peth yn wir am chwedl Heledd. Mae hi'n ferch, ydych chi'n gweld, bod na, dwi wedi dweud o blaen, ferched sydd yn fel buddig yn arweinwyr cad ymysg y Cymru. Merch ddiamadferth ydi hon, felly gynnwch chi hen ŵr a merch sydd yn brif gymeriadau fan hyn yn dangos diamadferthedd yn wyneb y gelyn yma sydd wedi goresgyn y tir mewn gwirionedd. Mae yna un peth arall, dwi am dynnu'ch sylw chi. A'r hen ŵr yma wan yn dweud, betwn dedwydd di hangen, swn i'n ddyn dedwydd wedi colli i fab ysa ti di denk, ysa ti di dod yn rhydd, ond dydi o ddim o dedwydd. Yr hyn ydi o, ydi diriaid. Diriaid ydy'r gair sy'n rhoi direidus i chi, ond mae direidus yn llawer rhy ysgafn gair i gyfleu'r diriaid yma. Diriaid ydy un eithriadol o anffodus, a mae y diriaid a'r dedwydd yma yn dangos i chi ffordd arbennig o feddwl, bod na Gristnogaeth yn yr englynion cynnar yma, eto mae rhyw hen gredoedd yn dal yno, ac oedd y gredoedd, os ydych chi'n cael geni yn dedwydd, dda pob peth yn mynd o'ch blaen chi drwy gydol eich bywyd. Os ydych chi'n cael eich geni yn ddiriaid, fath ben eithaf chi, oedd bob peth yn mynd yn groes i chi. Syniad annymunol iawn am fywyd. Ond meddyliwch am hyn ta, ni raid i'r dedwydd ond i enni. Mae'r llinell yna yn ei chrynswth yn yr hen englynion yma. Pan o'n i'n fyfyriwr ag adra o'r coleg, a dyma rhyw ddynas yn gofyn i beth i'n neud rwan. Wel, dwi adra mewn fi de. Faint o wyliad i hwn wedi de. Wel, tan ddiwadd Medi, ni raid i'r dedwydd ond i enni meddeitho hi. Felly oedd y dywediad yna oedd yn 1000 flynyddoedd oed yn dal yn fyw ymlaen â'r Ffestiniog yr adag hynny. Ac mae yna lot fawr o'r hen bethau yma, fel dwi wedi dweud, yn y cof cyffredin sydd gynnon ni. Ac perygl mwyaf yn y cyfnod ni ydy fod y beth yn dod ar draws y co yna a'i falirio fo. Wel, rwan, na i fod yn ddistaw o fyna ac gei Twm mynd ymlaen. Wel, pan da ni'n dweud englyn heddiw, yr englyn unodl union, da ni'n feddwl, ond da ni'n mynd dweud hynny. Mae'n ormod o lon ceg, dydi. Englyn ydy pennill o 4 llinell, fel mae Chair Rowland wedi creu darlun 3D ohono fo. 4 llinell, 10 silla, 6 silla, 7 silla a 7 silla. Does a neb yn gwybod pa bryd y gnawd yr englyn unodl union cynta, ond erbyn canol y 12fed ganrif, mi oedd o wedi ymsefydlu yn fesur awdl, un o fesurau yr awdl. Oedd o ddim yn bennill a benni hun, fel heddiw yn aml iawn, ond yn rhan o gyfres o englynion neu o gadwyn o englynion. A mae'r hyn oed yr enw yn ddirgelwch, os ydym yn gwybod beth i ystyr englyn. Ac enw y 2 linell gyntaf di Paladyr. Ac enw'r cwpled sydd yn ei gloio ydy esgyll. Mae hynna'n rhoi rhyw fath o gliw. Esgyll saeth o bosib, ynddo. A Paladyr y saeth, coesyn y saeth, ynddo. A mae yna rei yn meddwl bod y gair gwant hefyd yn golygu y pigyn, ynddo. A bod rhywun yn saethu'r englyn fel tai. A dwi'n yn gwybod ydy hynna'n dal dŵr, ond mi o'n ystyr wrth reswm i'r gair englyn ystalwm. Ond, fel dwi'n dweud rwan, doedd o ddim yn sefyll fel pennill a ben ei hun. Ac mi oedd matha eraill o englynion yn fwy cyffredin a dweud y gwir yn yr awdlau. Ond mi oedd Dafydd ap Gwilym yn hoff iawn o'r mesur. A mi ddewisodd o fesur yr englyn unodl union i ganu marnad i'w ewyrth o a'i athro barddol o Llywelyn ap Gwilym.
A mae o'n grefftus tu hwnt, ond mae o'n dibynnu ar res o englynion. Bod ambell un yn medru sefyll ar ben ei hun, mae'r gamp yn yr res yna. Dyfed a siomed, symud ei mawrair am eryr bro'r hyd. Doi wiwdymp yn dywedyd, hyddawn fyr a heddiw'n fyd. Cyn hyn Lywelyn olyd tiriogaeth, tir agof, nas ceid. Agwrdd idd y gerdd oeddyd, agor i mi y gŵr myd. Pryd lwys, prydd dadwys, prif dyd, praff awdur proffwydair, balchsyth, dryd, prif dda wawd, sef cerdd barddoniaeth, prawf ddywedyd, prydydd, ieithydd, na fydd fyd. Pendefi, gwledig, gwlad hyd, is-dwfn, isdifau ymdysgyd, pob meistrolaeth a wyddyd, poened fi ers pan wyd fyd. Mae yna lawer iawn mwy ohonyn nhw, ond mae o'n disgyn bob tro dydi ar y gair myd. A dim ond wrth wneud res o englynion, mae'r effaith yna'n cael ei chreu. Erbyn heddiw, mae o'n tueddu fod yn rhyw fesur tebyg i'r haiku mae llawer yn cymharu'r englyn efo'r haiku, rhywbeth cryno, rhyw air bach cryno fel dihareb. Mae'r englynion yma, da ni'n gweld nhw, maen nhw ar sap yr englyn sydd heddiw, heblaw am ambell i beth sydd wedi newid. Cheith yr ail linell mewn englyn ddim bod yn acenog. Ond welis i rioed y reol i'r perwyl yna. Dos am reol yng nghyfrol Tom Risos Cerddafod. Ond drwy hir arfer, mae rai bod y beirdd wedi penderfynu'n reddfol efallai. Na ddyla'r ail linell i'n bod yn acenog fel rei o'r hein gyn dafod o gwylym. Fel arall, mae nhw bron iawn yr hyn da ni i ddisgrifio fel englyn unod o lunion heddiw. Wedyn, da ni'n symud ymlaen wedyn, yr awdla'n parhau, tan yr ail ganrif ar 15 ac yn dechrau mynd yn hirfaith ac yn ddiflas iawn. Ond y grefft yn weddol ddiogel. Ond mae rhywbeth arall yn digwydd wedyn yn yr ail ganrif ar 15. Mae'r hen benillion yn perthyn i draddodiad arall, traddodiad gwerinol. A ydw i, fel llawer un arall wrth fynd yn ganol oed o bosib, wedi dod i'r casgliad na'r traddodiad hwnnw ydy gogoniant yn barddoniaeth ni. Yr hen benillion oedd yn cael ei creu gyn hogia a merchaid. Morynion ffarm a hogia ffarm. Anllythrennog methu sgwennu Cymraeg ac yn cyfarfod arno Sadwrn mewn rhyw ffarm ganolog i bawb. A telynor wedyn yn cyfeilio ddyn nhw ac oedd nhw'n taflu di penillion nhw, i profiad nhw am fyw ac am weithio ac am yr hiraeth mawr o gynnyn nhw am gael mynd adra. Oedden nhw'n cael ei gyrru, dipyn bach yr i bell, oedden nhw'n redag adra doedden. Dyna'r traddodiad ydy'r gwir yn y marn i sydd yn profi bod ni'n wlad farddonol go iawn. Ond cyn hynny o'n i'n obsessed efo y canicaeth mi ydw i rwan. Ond sylwch chi rwan yn yr ail ganrif ar 15, mae rhywbeth newydd yn digwydd i'r englyn. Mae o'n dechrau dŵad yn bennill ar ben ei hun, a mae Alan Llwyd yn dweud ella na o dan ddylanwad yr hen benillion oedd hynny. Sylwch chi ar Ganion Gwerin sydd ar fesur yr hen bennill, mae llawer ohonyn nhw wedi cael ei hel at ei gilydd o wahanol lefydd, am bod nhw'n mynd efo'i gilydd yn dda. Ond penillion yn aml iawn annibynnol ydyn nhw, ac yn dal dŵr fel penillion annibynnol. A mae Alan yn awgrymu ella na o dan ddylanwad y traddodiad poblogaidd yma, oedd yr englyn hefyd yn dechrau dod yn bennill annibynnol. A mae o'n dyfynu hen bennill traddodiadol, sy'n ni'n tybio wedi i wneud gan hogyn, ond dwi'n mwyn gwybod chwaith, 4 peth sydd â geninau, canu telyn lawn o danau. Hefyd crwsio, yfed cwrw a chwmpeini geneth hoiw. Farw mae'r gair hoiw wedi newid i ystyr dydi. Ond sy'n ni'n tybio yna hogyn oedd wedi gwneud y bennill yna. A mae o'n dyfynu hefyd englyn sydd yn debyg ofnadwy i'r bennill yna. Telyn rawn o chawn a chanu diboen
deubaith gyda hynny. Angles ar fy ngwely, a chwart o win, a chair tŷ. Mae o'n debyg I hen bennill, mae o'n fwy telenegol, yn fwy personol, yn sgafnach. Fel hyn Malan yn dweud am hyn. Dyma weithiau newydd, delenegol hyfryd, canu syml, a'r iaith gryn dipyn yn ystwythach. Yr oedd yr englyn yn dechrau ennill I blwydd fel mesur byr bachog, hunan gynhalion. Ac mewn ffordd yn mynd yn ôl i'r hen englynion. Maen nhw'n fwy syml dydyn. A maen nhw'n sôn am natur ac am fyw yng nghanol natur. Mwy personol mewn ffordd. A dyma chi un hyfryd iawn o'r cyfnod hwnnw gyn Roser Cyffin. Mewn cyfnod oedd yn cydredeg efo traddodiad yr hen benillion. Miwn uchder ser nos hirwen i'n gwers. Miwn gwrs yr wybren. Gwn rif gwellt a phob mellten. Niwn hanner gwychder gwen. Dyna chi englyn hyfryd telenigol. Wedyn, da ni'n dod i'r bedwaredd ganrif ar 15 a mae rhywbeth mawr yn digwydd oes. Sef yr Eisteddfod, ydy'r gwir. Mae'r Eisteddfod yn magu stem ac yn mynd yn sefydliad mawr sydd yn efo'r capal yn reoli bywyd pawb. Ac beth sydd hefyd yn digwydd bod, yn hanesyddol efo'r mudiad hwnnw, ydy gwyddoniaeth, ydy ddordeb mawr mewn gwyddoniaeth, dyfeisiadau newydd o bob math, a maen nhw yn bathu geiriau Cymraeg, y gerbydres, a'r pellibr neu'r pellebr, a'r gwefr hysbysau. Ia, neu telegram, o pelgons, yn iawn, mae'r Llydawr yn well am fathu geiriau. Ond y gwefr hysbysau, dwi'n meddwl na telegram dyn nhw. A mae'r beirdd yn mynd ati wedyn I wneud englynion i'r dyfysiadau newydd cyffroes yma. Ac yn gofalu bod enw'r gwrthrych yn yr englyn. A mae yna filoedd ar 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 filoedd ohonyn nhw. Dwi'n ddim modd nhw. Os da chi eisiau gweld nhw, maen nhw yn y genhunan. A maen nhw'n wych iawn. A Mei Mac a fi wedi dyfeisio mewn ffordd englyn o fath newydd, sef yr englyn gwael iawn. A term technegol ydy yr englyn gwael iawn, sef gwneud yr un fath ag yn oes Victoria. Dyma chi ddau. Y llygad. Gwyw loiwawr deg o leiad. Neu ganwyll y gwyneb yw'r llygad urddasol. A'i leoliad. Uwch denol foch dan ail fad. Mae hwnna'n wirioneddol affwisol wael. Fel barddoniaeth, y trwyn. Mae hwn yn fwy mentrus, mae yna rhyw ddelwedd eitha dychmygus yn yr englyn yma. Gwir aranfawddwyr synhwyrau yw y trwyn efo ti fawr. Yw y trwyn yn bert rhwng, mae rhaid I chi acannu'r peth ola, yw y trwyn yn bert rhwng y gryddiau. Ac o fewn I ogofau, erys sur a ffer siawrau. Ond, y gymwynas nath yr holl gannoedd o englynwyr heini yn oes Victoria, oedd cadw'r ffurf, yn driw ac yn gywir. O, na rai pethau gwrthyn yn ddisgrifiad John Morris Toll, sef cwpled esgyll 8 sillaf. Fedrwch chi ddychmygu'r fath wrthini. Cwpled sef esgyll yr englyn yn 8 sillaf. O, mae'r peth yno. Mae'n peri loes. Ond hefyd mae'n annaturiol. Does yna neb yn gwybod pam bod 7 sillaf mor bersain ac mor foddhaol. Mae yna rhywbeth yn foddhaol yn y rhythm mae'n greu. Da ni'n gwybod pam na sut. Ond yna gymwynas fawr natho nhw. Oedd trosglwyddo'r grefft I ni heddiw, I Aneirin a fi, ac I amball un arall. I wneud englynion, I sôn am yn profiad ni heddiw. A fel y gwyddoch chi, di'r englyn ddim wedi colli tir o gwbl. Os wbath, mae o'n mynd yn gryfach ac yn fwy poblogaidd. Pan ges I fy nghadair,
12 mlynedd yn ôl, yn fan hyn, mi nath Ifan Bryn Du i englyn cyntaf rioed. A dwi modd efo. A dyma chi'r englyn nath o. Oherwydd bod y beir sal na wedi trosglwyddo'r grefft i ni. Ifan Bryn Du wedi gwneud yr englyn yma. Ni all dafad ennill cader, na chi, na chath chwaith, na wiwer, na hen sgwarnog flewog fler, dim ond yng ngwlad y mwynder. Dyna ni, diolch yn fawr chi. Diolch yn fawr Twm a Gwyn a Child. Os treulwch chi amser, wel, mae chwarter awr yn ddigon fel arfer. Fe gewch chi Twm Morris yn aml fel Uncle Albert yn Only Fools and Horses. Yn lle dweud, during the war, pan enillus i fy nghadair. Ond fe gyffyrddodd y ddau ohonoch chi ar y ffaith fod yr englyn yn paran boblogaidd, ac mae yn ffynnu falle achos yn llwyfannau'n platfformau ni bellach. Ers rhyw 20 mlynedd, dreulio ni rhyw 20 mlynedd fel cymdeithas, fel dynoliaeth, falle yn dod i ymrafael, dod i ddeall beth iawn allan ni'n neud ar we fyd eang. A wedyn fe ddechreuodd gwefannau fforwm fel a gwefannau hunain. Felly oedd pobl beirdd fel Robin Llwyd a Bowen yn manteisio'r peth i gyhoeddi i gwaith mewn cynghanedd. Felly fe ffindodd y gynghanedd i ffordd i'r we. Ac wedyn fe sicrhaodd Lleon Jones fod y gynghanedd yn cael i chartre iawn, sef anedd y cynganeddwyr. Cynghanedd.com, mae dal yn bodoli, ac yn angen cyfraniadau eto iddi, ac yn llawn englynion gwael iawn hefyd, os ych chi eisiau twrio drwy'r archif. Ac yn dangos i chi sut i greu rai ag enghreifftiau o rai a greuwyd yn oes y we. Ond datblygiad difyr falle tu hwnt i Facebook, dwi ddim ar Facebook am resymau personol, ond Twitter, yn un llwyfan difyr iawn o ran yr englyn. Pwy a wyr pam benderfynodd creawdwyr Twitter bod 140 o nodau neu gymeriadau gramadegol a dim mwy i fod yn hyd ar negeseuon Twitter, ond falle o'n nhw'n reddfol yn teimlo bod yn un ddigon. A mae 140 o nodau neu gymeriadau yn ddigon i ffito englyn yno fe. Dim ond bod eich teitl chi ddim yn rhy hir, neu'ch hasnod chi. Ac felly yn ddiweddar, mae dyn ni Lleon Jones, yr arch drydarwr, trydar mewn trawiadau, yn llawn o englynion a chwpledi, ond englynion gan fwyaf. Ac mae da fe'r canlynol. Dwi'n byw a bod yn y bôn i raffu tweets drwy'r iPhone, a hynny ar gynghanedd, rhoi hen ddweud ar newydd wedd. Ac falle bod chi wedi sylwi mai 2 gwpled o gywydd, oedd hwnna ddim englyn, ond oedd e dal yn 4 llinell. Ac yn dda i'w ddyfynnu o ran diben beth ni'n trio i ddweud. Yn ddiweddar wedyn, mae yna bobl fel Hugh Dylan Owen, Gyrfal, at Gyrfal gyda gibedol os chi eisiau fynd i ffindo fe, yn drydarodd e englyn bob dydd am flwyddyn dros gyfnod. Cerwch chi i bori drwy'r englynion, falle bod fath bwysedd yn rhoi straen ar safon barddoni dyn, dwi ddim yn gwybod, ond maen nhw i gyd yna i'w gweld, peth dewr i'w wneud. A'r englyn diweddara gan Gyrfal, at Gyrfal oedd i goffau ni Lapshenkin. Rhywun ein parch a chyfarchwn, y wen fawr hoenus, coffawn ei hwyl a holl aberth hwn dros iaith a'i afiaeth. Cofiwn. Felly ni'n gweld bod yr englyn yn gallu parhau i wneud yr hyn mae'r englyn wedi bod yn ei wneud, sef canfod i le ar gerig beddi, er enghraifft, a choffau a marnadu. Ond hefyd, mae'r englyn yn ddiweddar wedi gallu mynd i wneud pethau eraill ar y we. Mae yna englyn gan Lleon Jones at hasnod i bwy bynnag ar ddydd y cadeirio yn 2012. Ffinnwn ni mas wedyn, taw cader Dylan i Orwerth oedd honno. Ond mae yna rhyw ddechrau dialog ar ffurf englyn ar y we ar Twitter. Rhoi'n gan Brynhawn Gwener, un a glyw ein gwlad wedi'r ffanffer, ein nodau'n enyn hyder a thraw ei halaw yn her. Nawr amlwg, oedd Dylan i Orwerth ffili ateb yr englyn yna yn ei awdlech, so oedd hwnna wedi bod mewn misoedd cynt, yn dod i. Ond mae yna ddefnyddiau gwahanol falle sydd yn canfod eu hunain i'r englyn yn ogystal â dathlu, clodfori neu goffau a marnadu hefyd.
Ond hefyd falle yn ein hoes ni, mae popeth fod yn bite-size, yn dameidiog, yn mywydau tameidiog pobl fodern, yn yw nege darllen y Times o glawr i glawr i ni bellach, ond canfod link ar Twitter yn golwg 360 yn gweud bod dim byd i'w ddarllen yn y Times. Nege darllen awdle bob dydd i ni, os nag ych chi'n geeks fel fi, wel, bob wythnos o leia, ond darllen englynion ac retweeto nhw os maen nhw'n coffau pobl. Os ych chi yn bach o slebog ac yn sglyfaeth ac yn ysglyfaethus eich dawn englyna ac yn gweld eich cyfle i gael fwy o ddilynwyr, allwch chi fwydo ar farwolaeth pobl drwy gael mwy o bobl yn eich dilyn chi a'ch englyn chi'n mynd yn viral. Ond yn yw, fi'n siŵr mae gwir bwrpas y bardd wrth goffau rhywun a'i ddosod ar Twitter yw gwneud cofiant teilwng o'r person, nid canfod yr enwogrwydd trydarol hwnnw. Felly bydde ni i gloi yn awgrymu bod dyfodol yr englyn yn bir saff gan bod yr platffurm, mwy nag un platfform, dwi'n gwybod. Pletffurm wrth gwrs, sori am y chyfeiriad. Ond yn addas iawn, fe newn ni gwpla gydag englyn gan Lleon Jones i Gwyn Thomas. Mae'r gair brodyr yma, nage brodyr brothers, ond bro a tir wedi rhoi at ei gilydd. Gwyn Thomas. Mae gyda chi hashtag eich hunan a phobeth. Drwy'r bwlch rhwng brodyr a byd, yr ethos da'r iaith i chdi'n gerbyd, a chael ym mhob dychwelyd, dragwyddol heol o hyd. Iawn, diolch yn fawr i Twm Morris, Gwyn Thomas. Mae yna un englyn arall gan Twm. Hefyd, os ych chi yn gallu meddwl beth yw hoff englyn chi, so ni'n dwlu rhannu nhw nawr, a hefyd cyfle chi ddod i holi Child Rowland am i gampwaith sydd yn darlunio holl llafau'r englyn a'r odl ac yn y blaen a'r lechi fan hyn. Twm Morris i gloi felly. Ia, dwi eisiau diolch fawr iawn i Peter neu Child Rowland am ddod yma a dod â'i gerflun o. Ac mwyn profi bod y gynghanedd a mesur yr englyn nad ydy o yn nabod yr un ffin. Dyma chi englyn dwys iawn yn Ffrangeg. Efleur moche de lièvre et homard. Je bosse et j'habite à Dinard. Je bois. Je joue au billard. Mais mon père préfère les phares. Sydd o'i gyfieithu yn rhywbeth tebyg i hyn. Magwr, heill, sgwarnogod a chymychiaid. Yr wyf yn gweithio ac yr wyf yn byw yn Dinar. Yr wyf yn yfed. Yr wyf yn chwarae pŵl, ond mae well gan fy nhad o leidau. Ac i'r cyfarwydd, mi sylwch chi fod gwall gormod, nac i gwall proes i'r odl yn llinell gro o'r englyn Ffrangeg yma. Ond os am enw yn Ffrangeg am y bai hwnnw, wedyn mae'n iawn dri. Merci beaucoup, diolch yn fawr. Mae yna englynion Ffrangeg arall hefyd. Os chi'n ffindo'r prifardd Emyr Lewis, mae fe'n gallu i poeri nhw ato chi. Yn dda iawn hefyd. Diolch o galon i chi gyd am roi grandawiad ac ymddeheiriadau am Tomo a Geraint Lloyd, ond mae angen pob math o bethau yn yr iaith, felly allwn ni ddim Conan pan ni'n gwneud y gwlau yma'n hunain yn y lle cyntaf. Nawr gorweddwn ynddyn nhw. Iawn, diolch yn fawr chi.